Hej ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u novi tutorial. Danas ću da vam pokažem kako da koristite vaš Android telefon, mobitel, kako god želite, kao volan za igrice. Ovo je još jedan od klipova u serijalu kako koristiti vaš Android, tako da u sljedećoj epizodi možete očekivati kako koristite Android kao Space Shuttle ili tako nešto. Uglavnom, sve što treba da odradite jeste da skinete jednu aplikaciju za vaš telefon i jedan programčić za vaš računar i to je otprilike to. Ovaj program je u potpunosti besplatan, imate ovaj link u opisu ovog videa, naziva se Monact PC Remote i osim što možete ga koristiti kao volan, možete ga koristiti i kao joystick, i kao miš, i kao tastaturu, možete ugasiti računar s pomoću telefona, dakle možete upravljati računarom gotovo 100%, tako da je jako moćan alat zapravo. Ali eto, pošto sam ja većinu toga već odradio, pokazat ću vam samo kako da koristite kao volan. Dakle, jednostavno kliknete instalaciju i imate zapravo čak i ovdje negdje link, krije se za server. Nemam pojma tačno gdje sam ga našao, ovdje piše, da, evo ga zapravo, to je taj link i jednostavno idete na dno ove stranice i installation program i skine vam se ovo ovdje PC Remote Receiver, dakle to instalirate. Dakle, jedino što je bitno zapravo kada skinete aplikaciju na telefon i pokrenete kada pokrenete ovaj program na vašem računaru jeste da ste na istom wirelessu, istoj mreži, tako da mogu jedno drugo prepoznati. Kada ste sve ovo odradili, otprilike nemate potrebe ništa ovdje, idete na OK i on se dole minimizuje, tako da, na primjer, kada igrate igrice uopšte nemate problema sa njim. I sada ja i dalje ne mogu snimati svoj Android pošto ne želim da ga rootujem. Dakle, otvorite aplikaciju, evo sam da ja to odradim, idemo na PC Remote, dakle pojavim vam se, pa stavit ću vam barem screenshote, samo kliknite na vaš računar i dakle ovdje imate opciju za upravljanjem. Evo ja trenutno upravljam sa svojim Androidom, mada to nije neka sad stvar. Imate ovaj drugi tab koji vam je zapravo za igrice, imate Race, Gamepad, Shooter mod, Fly mod i posebno za GTA 5, mislim nemam GTA 5 da to isprobam, ali kažu da je optimizovan ovaj program za GTA 5. Uglavnom sad ću ući ovaj Need for Speed Underground vicu jer ne mogu ništa drugo ni pokrenuti, vjerojatno će on da laguje. Prosto da vam pokažem kako će to otprilike da izgleda. Koristim svoj neki stari telefon za snimanje facecama, tako da ne znam kako će to izgledati. Uglavnom, nekad sam davno igrao igrice, ajmo uzeti ovo, može to, brate moj, ajmo klanti ovaj traffic, ajmo na continue, ok, i ajde da uzmemo Nissan, ok, idemo continue, ajmo automatski, pošto mrzim je mijenjati brzine, ako ono uopšte za brzine, i prvi put da imam 100 fps, više nemam, i sad, da imate, možete automatski čekati. Aha, evo vidite sada, ja igram, čekam malo ovako, dakle možete automatski da, znači kada pomjerate telefon da idete na ovaj steering, poprilično bučno tako da ne znam šta pričam, ali imate steering dakle na dugmadima i ovako kada držite telefon, ovo ne ide baš dobro, a možete i gaz dodavati ovako, vidite kako cool stvar, znači možete automatski ključiti, imate ove senzore koje možete paliti, gasiti. Da, ovo vjerojatno nije baš kao pravi onaj volan, pošto postoji vjerojatno velika razlika, jer ipak je ovo preko mreže, ovo je totalno wireless. Ajmo nazad, čekaj da ugasim ovaj senzor. Ok, i ajmo dodati gas, tako nekakav, mislim sam, da, stavio sam automatski da se mijenjaju brzine. Ok, i ajmo sad ovako desno. That drift dope. Ovaj kanal će sada da postane, znači sve Need for Speed Underground vici, znači misterije, sve u boga će da bude na ovom kanalu, Minecrafta više nema. Ajmo malo nazad, imam dodati gasa. Uglavnom nadam se da vam se svidio ovaj video, naravno ukoliko jeste, ostavite taj like, isto tako pretplatite se na moj kanal, ukoliko još niste, jebi ga udari. Eto sad, te pozdrav do nekog sljedećeg videa.